Keumah tabong prang. Wisnu uroe nyoe jih ureuëng ahli ileumèe jiwa. Peue tuléh lé jih? Ureuëng Aceh han ék tabeutalo kareuna jih rasa droe mulia that. Ureuëng Aceh na superiority complex. Nyang dua peugah tadi. Superiority complex. Jih rasa droe ateueh nibak geutanyoe Belanda. Geutanyoe Belanda awak kafé pike nyang peue. Ureuëng Aceh jameun nyoe ka kafé nyang ka geungieng miyueb. Hana teumakot. Hana geupeumulia, hana geuteugan. Michael Snow uroe nyoe, meunyoe peurasaan superiority complex ureuëng Aceh nyoe gohlom keumah tapeuanco, han keumah tapeutalo jih. Jadi rahsia ureuëng Aceh, keukuatan ureuëng Aceh kareuna geurasa droe mulia. Meunurot Snow uroe nyoe. Nyang keu jipeugah jih nyan, nyoe peurasaan superiority complex payah tapeuanco. Kiban peuanco? Ituléh. Watée tadrop ureuëng jih nyan, tainayai, tapoi, tapeumalée, tapuloni, tapoi beusakét lagée nyan kiban? Ubét tuwoe. Teuleuh nyan jih hana lé peumulia droe. Nyan barô keumah tapeurhot seumangat ureuëng Aceh. Nyan sidroe ureuëng ahli agama. Ijak marit lagée nyan, nyan ijak peugah. Kon jeuet that ureuëng nyan. Kadang awak panglima prang, jeuneural-jeuneural kheun nyan hana peue. Nyoe jih sidroe ureuëng nyang peugah droe ureuëng ahli falsafah, ha? Ureuëng ahli agama Islam lom, sidroe ureuëng orientalis. Nyan ijak peugah anjuran keu peumeurintah Belanda. Kalon kiban munafék. Nyoe ureuëng hana akhlak. Ha, tapi nyang peunteng peue? Belanda hana jipeugah lagée nyan. Bata kiban Belanda nyang bansa Eropa, bansa Eropa jih mantong na halôi peurasaan bacut tabandeng ngon bansa Jawa. Peue nyang jijeuet peugah lé Belanda ateueh ureuëng Aceh, ka jipeugah lé Jawa ureuëng nyoe. Watée idrop ureuëng Aceh meurdehka, inaya, ipulon, i macam, ka lheueh teupeue kan? Nyan mandum taktik dari Snouck Hurgronje ngon peurhot seumangat ureuëng Aceh. Supaya superiority complex bunoe beujeuet balek, beujeuet keu inferiority complex, beujirasa droe dihina, beujitabek Jawa. Belanda han jipeugah nyan, sabab meunyoe jipeugah lagée nyan, le that ureuëng protes nanggroe jih. Tapi meunyoe Jawa peugah, inoe soe nyang protes? Pakon kiai-kiai Jawa dum nyang ya pai doa macam-macam, pakon hana jiprotes? Pakon jipeubeunae peue nyang jipeugah lé teuntra jih di Aceh? Na jiprotes? Hana. Nyang keujeuet, nyoe buet geutanyoe psikologi batén meusambong ngon lahé, ngon prang, ngon teuntra. Buet geutanyoe keuyakinan agama geutanyoe nyoe meusambong ngon buet prang. Nyoe dumpeue payah tapeusaboh nyoe. Pham agama geutanyoe, pham seujarah geutanyoe, pham ileumèe jiwa, pham ileumèe militè, nyoe mandum meusti tapeusaboh beuna bak geutanyoe. Hanjeuet gadôh-gadôh lé. Sehingga tatu'oh suson barisan, tatu'oh suson pasukan bak tahadap musoh. Dan hanjeuet hana teupeue Jawa nyan hana dum beuhe Belanda, hana dum carông Belanda, hana dum teuga Belanda. Nah, oleh Snouck Hurgronje, deungon pasti lagée na jipeugah nyan ureuëng Aceh na superiority complex, rasa mulia droe. Dan meunyoe rasa mulia droe nyan hana keumah tapeuanco, han keumah tapeutalo ureuëng Aceh. Nyan bandum opsir-opsir Belanda nyang na seumiké jipeusabet ata nyan. Jipeubeuna. Dalam buku Marechaussee in Aceh karangan Kolonel Schmidt, jituléh inan. Peue jituléh jih? Nyang ureuëng Aceh ingin geutanyoe Belanda lagée asèe meukeudè. Jituléh nyang keudroe. Ureuëng Aceh ingin geutanyoe Belanda lagée asèe meukurab. Di na hina di dalam pandangan ureuëng Aceh. Nyan Snouck Hurgronje, Schmidt, awaknyan jeuet basa Aceh nyang mandum. Jeuet jiteumuléh ngon basa Aceh. Jeuet jikarang buku ngon basa Aceh. Nyoe mandum peureulée beujeuet keu ileumèe geutanyoe uroe nyoe. Karena geutanyoe uroe nyoe taudeb dalam prang, taudeb dalam konflik nyoe. Dan prang nyoe, haru-hara nyoe, nyoe ata tateurimong pusaka Belanda nyang jak ba phon keudeh u Aceh ilée. Akibat nyan teuh geutanyoe keumah geuatasi Belanda ilée, nyan iéleumé nyan han jih han beuna bak geutanyoe uroe nyoe. Mangat tatukri pakriban bak talawan Jawa, supaya propaganda jih bék na peungaroh ateueh geutanyoe. Hubongan geutanyoe Aceh ngon bansa Belanda gét that, gét that rapat. Belanda gét that ituri geutanyoe. Pakon gét that ituri? Karena geutanyoe ka tameupaké ngon jih ka dum nan treb, ka tameulhö ngon jih ka dum nan treb, meuketurunan-keturunan. Ijih teupaksa ituri geutanyoe, geutanyoe teupaksa taturi jih. Keuneulheueh, pat le lagée na rugoe geutanyoe oleh karena hubungan prang geutanyoe ngon Belanda hana beutôi-beutôi karab siabad. Tapi na cit keuntungan jih uroe nyoe. Deungon karena nyan geutanyoe tatusoe droe teuh uroe nyoe. Ka jeuet tapeugét analisa ateueh droe teuh. Jeuet takupas jiwa droe teuh. Tateupeue peue keuleumahan geutanyoe dan peue keukuatan geutanyoe. Dan meukannya hana tateupeue. Nyoe mandum beutapeugét keu iéleumé uroe nyoe. Ulée geutanyoe Aceh Merdeka nyoe ka tapeugét keu iéleumé. Lam makna strategi, dalam makna politik, dalam nanggroe. Nyoe jeuet keu maklumat geutanyoe. Sehingga prang ngon Belanda nyoe saboh rugoe geutanyoe, tapi saboh untông cit. Untông dalam makna prang geutanyoe ngon Belanda nyoe ka taturi droe teuh, soe droe teuh. Bansa geutanyoe ka lheueh geuujoe dan geutanyoe ka leupah nibak ujoe nyan. Indatu geutanyoe ka jeuet keukeureubeuen dalam ujoe nyoe, tapi ka geutinggai geutanyoe dan geutanyoe ka mantong tateupeue peue nyang ka teujadi. Sehingga tatuoh udeb uroe nyoe, han jihan merdeka, han jihan mulia, han jihan na superiority complex. Dan tatukri maté cit, pajan tamaté. Nyoe tamaté bak tapeutheun keumeurdekaan. Biet-biet lagée Jawa hana tabi idin jak jajah geutanyoe. Dum Belanda hana geubi idin lé indatu geutanyoe, Jawa peue lom. Hana mungken tabi idin lé geutanyoe. Geutanyoe leubeh peucaya keu droe teuh jinoe watée lheueh tamuprang sireutoh thon ngon Belanda. Geutanyoe ka tatusoe droe teuh. Nyoe mandum peureulée geutanyoe han jeuet tameucre lahé batén ngon indatu teuh. Nyang keujeuet, seujarah Prang Aceh. Nyang ka tameusyarikat geutanyoe. Seujarah Prang Aceh nyan ata Aceh dan ata Belanda. Dan na Belanda nyang angkée lagée nyan, lagée H.C. Zehncamp nyang tuléh buku raya. Peue tuléh jih? Nyoe Prang Aceh ngon Belanda, siteungoh ata Belanda, siteungoh ata Aceh. Imeungaku jih lagée nyan. Lé sabab nyan watée peue ikheun dalam buku jih. Watée ituléh buku nyoe, nyoe buku nyoe pih meuasoe haba-haba ureuëng Aceh. Kon haba ureuëng Belanda mantong. Nyoe atra nyoe mandum beukeumah tapeuyum lé geutanyoe keuturonan Aceh uroe nyoe. Nyoe keuwajéban geutanyoe, kon keuwajéban Jawa. Nyoe keuwajéban geutanyoe tabri peundidikan nyoe keu aneuëk geutanyoe, keu ureuëng, keu aneuëk miet muda-muda Aceh. Dan nyoe kon peundidikan nyang item bri lé Jawa keu geutanyoe. Dan hana itu'oh bri pih jih, kon atra jih. Nyoe payah lôn teugon lagée na, peukara geutanyoe hanjeuet meubahu-bahu bak teumike ngon Jawa. Dalam seujarah, dalam politik, dalam ekonomi, dalam agama, sapeue hanjeuet na meubahu-bahu ngon jih. Sabab teumpat neuduek Jawa, boh dalam makna seujarah, boh dalam makna geografi, nyan meulaén that ngon geutanyoe. Meunyoe nyoe hana glai, sapeue hana muphom lom.